Մենք միշտ կը յիշենք Յիսուսի ըրած գործը եւ ամէն անգամ կը յիշենք։ Իրականութեան մէջ մենք պէտք է ամէն օր յիշենք, որ մենք ինչի մէջ էինք եւ Աստուած մեզի ինչ տուաւ։ Եւ այս շնորհքը մենք լաւ բան մը ըրինք ըսելով չստացանք։ Աստուած, որովհետեւ ինքը սկիզբէն սիրեց աշխարհը, որովհետեւ Աստուած սիրեց աշխարհը եւ անոր համար իր միածին որդին տուաւ, մենք ասոր համար ամէն օր կ'արժէ փառք տանք իրեն։ Գիտես, Յիսուսի ըրած գործը այդ գործը չէ, որ ես անկ շատ լսած եմ, ոչ թէ լման ճիշդ է, ոչ թէ լման սխալ է, բայց ես մէկ անգամ ասանկ լսած էի, որ մենք, ինչ գիտնամ, յաւիտենական դատ մը ունէինք եւ պէտք է յաւիտենական մահ ունենայինք, եւ Յիսուս եկաւ եւ ատի վերցուց մեզմէ։ Որ ճիշդ է։ Բայց Յիսուս միայն ասի չըրաւ։ Ասի Յիսուսի ըրած շատ բաներէն մէկ հատն է։ Այսօր կ'ուզեմ կեդրոնանալ Պօղոսի գրած նամակներէն մէկ հատին, Առաջին Կորինթոսի մէջ։ Աս նամակը գրուած է եկեղեցիին։ Եւ Առաջին Կորինթոս 10-էն 16 եւ 17-րդ համարները պիտի կարդամ, որ կ'երեւի որ օքէյ են, բայց յաջորդի մէջ պիտի շարունակեմ։ Լաւ, մէկ հատ 10-ը, Առաջին Կորինթոս 10-ը, 16-ը կարդամ, 16 եւ 17-ը։ Օրհնութեան գաւաթը, որ մենք կ'օրհնենք, չէ՞ որ Քրիստոսի արեան հաղորդութիւնն է։ Հացը, որ մենք կը կտրենք, չէ՞ որ Քրիստոսի մարմինին հաղորդութիւնն է։ Կը խօսի մեր սովորական այդ արարողութեան մասին, որ եկեղեցին ալ կարծես կ'ընէր։ 17-րդ համար կ'ըսէ. «Քանզի մենք շատերս մէկ հաց, մէկ մարմին ենք, վասն զի ամէնքս ալ այդ մէկ հացին կը վերաբերուինք»։ Հոս Պօղոս առաքեալ ի՞նչ կ'ըսէ աս եկեղեցիին։ Կ'ըսէ, գիտէք, չէ՞, որ ձեր կերած հացը եւ ձեր խմած գինին, որ դուք այդ սովորութիւնը ունիք, որ կ'ընէք, ասի իրականութեան մէջ խորհրդանիշ է ինչի, որ մենք մէկ մարմին ենք, կ'ըսէ։ Մէկ հաց, երբ որ կը խօսի, կ'ըսէ, մէկ հացին կը պատկանինք։ Կը խօսի հոս, որ եկեղեցին ընտանիք է։ Եւ կ'երեւի, որ քիչ մը զարմանալի է, Պօղոս առաքեալ վստահ գիտեն եկեղեցին ընտանիք է։ Ասոր իմաստը ի՞նչ է։ Յաջորդ գլուխը, Առաջին Կորինթոս 11, պիտի կարդամ 20 համարէն։ 20-էն մինչեւ ճիշդը 33, աս նիւթին մասին կը խօսի, բայց մի քանի համարներ պիտի կարդամ։ 20-էն։ Ուստի դուք որ մէկտեղ կը հաւաքուիք, ատիկա տէրունական ընթրիք ուտելու չէ։ Հիմա կը բացատրեմ, պարզապէս աս համար կարդացի։ Ուրեմն հատուածը կարդամ, յետոյ կը խօսիմ։ Վասն զի ուտելու ատեն ամէն ոք աճապարութեամբ ընթրիք կ'առնէ, մէկը անօթի կը մնայ, իսկ միւսը կը գինովնայ։ Պօղոս վստահ ես ասի եկեղեցին կը ղրկես կոր։ Պիտի գանք ասոր։ 22։ Միթէ ուտելու կամ խմելու համար տուներ չունի՞ք, կամ թէ Աստուծոյ եկեղեցին կ'անարգէք։ Ինչո՞ւ, ի՞նչ կ'ընէին կոր, որ ասոնց Աստուծոյ եկեղեցին կ'անարգէին կոր։ Շարունակեմ։ Եւ կ'ամչցնէք չքաւորները։ Չքաւորները անոնց, որ չունեւորները, աս բառը կրնամ։ Ուրիշ թարգմանութիւններու մէջ շատ աւելի պարզ բառեր գործածած է։ Ձեզի ի՞նչ ըսեմ, գովե՞մ, բրավո ըսեմ ձեր ըրածին համար։ Կ'ըսէ, չէ, պիտի չի գովեմ ձեր ըրածը։ Եւ բաւական կը խօսի եւ աս հատուածին, բայց պիտի կարդամ վերջին հատուածին մէջ, 32։ Իսկ երբ, հա, օքէյ, ուրեմն 30։ Անոր համար ձեր մէջ շատ հիւանդներ ու ցաւոգներ կան։ Հատուածին վերի հատուածը կը խօսի, որ շատ մարդիկ, երբ որ աս հացը եւ գինին կ'ուտեն, կ'ընեն առանց արժանիքը կամ ուղղակի պարզի կ'առնեն, Հոստէն բան մը եղաւ, Սաքօ, չեմ գիտեր ինչ եղաւ, օքէյ։ Շատ պարզի կ'առնեն եւ ատոր համար կ'ըսէ, ատի շատ ատեններ ձեր կեանքին վրայ անէծք կը բերէ։ Եւ անէծքներուն շարքը կը շարունակէ, կ'ըսէ, որ ձեզմէն մարդիկ նոյնիսկ հիւանդ են, եւ նոյնիսկ մարդիկ կայ, կարծես ժամանակէն առաջ իրենց կեանքերը կորսնցուցին, կը մեռնէին։ Եւ արդէն Պօղոս առաքեալը իրենց լուրջ բան մըն է կարծես գրածը, բայց աս հատուածի մէջ շատ բաներու մասին կը խօսի, որ առաջին անգամ որ կարդաս, կ'ըսես, վստահ ես եկեղեցիին գրուած էր։ Ինչո՞ւ կար եկեղեցիին մէջ մարդիկ, որ կ'անարգէին հացը եւ գինին։ Կամ ատ միւս համարը, որ կ'ըսէ մարդիկ անօթի կը մնային, մարդիկ կը գինովնային, մանրամասն պիտի խօսիմ ատոր մասին, բայց հիմա ասանկ պարզապէս արագ անցնիմ։ Հատուածին, լաւ, ընդհանուր հատուածը ասոր մասին կը խօսի, որ եկեղեցիին մէջ բան մը կար, որ սխալ կ'ըլլար։ Եւ Պօղոս առաքեալ կ'ուզէր ատի շտկել։ Պարզապէս գամ ատ գաղափարին, որ ինչ կը դառնար, ընդհանրապէս, երբ որ եկեղեցին կը հաւաքուէր, կ'ունենար երկու հատ ընթրիք։ Ի՞նչ է երկու հատ ընթրիքը։ Առաջին ընթրիք մը, որ կը բերէին եւ կը նստէին միասին հաց կ'ուտէին իրենց փորը կշտացնելու համար։ Ասի, ասի չէ։ Երկու ընթրիքի մասին կը խօսի հոս։ Մէկ հատ կը խօսի իրենց ընթրիքը, երկրորդը, որ կը խօսի Տէրոջը մարմինը եւ արիւնը, որ հոգիի ընթրիք համարեմ, անանկ կոչեմ։ Աս եկեղեցիի մէջ ի՞նչ կ'ըլլար, կամ ընդհանրապէս ի՞նչ կ'ըլլար։ Ընդհանրապէս ասանկ կ'ըլլար, որ ամէն մարդ, երբ որ կու գար, ընդհանրապէս աս ընթրիքները կը կատարուէր տուներու մէջ եւ ոչ թէ տաճարի մէջ։ Տաճարի մէջ միայն աղօթք կ'ըլլար եւ, եւ, եւ։ Բայց աս ընթրիքները կ'ըլլար տուներու մէջ։ Եւ սկզբունքը անանկ էր, որ աս ընթրիքը անանկ մէկ էր, որ ով որ կու գար, հետը ընթրիք մը կը բերէր։ Եւ ճիշդ անցեալ շաբաթ էր աս դէպքը, դուրսը բաւական քաղցրեղէն կար։ Ո՞վ Շողիկին քաղցրեղէնէն կերաւ։ Գիտես, ասի է ճիշդ եկեղեցւոյ գաղափարը, որ ամէն մարդ իրեն կարողութեան համեմատ կը բերէր բան մը։ Մարդիկ կար միս կը բերէին, ուրիշ մարդիկ, որ շատ ֆինանսապէս լաւ չէին, հաւ կը բերէին, միւսը, որ քիչ մը աւելի թոյլ էր վիճակով, լաւաշը կը բերէր, հաց կը բերէր։ Միւսը, որ հեչ մէկ բան մը չունէր, հեչ մէկ բան մը չէր բերեր։ Եւ ասանկ էր եկեղեցին։ Ասանկ ընթրիք կ'ըլլար եւ ամէն մարդ կը բերէր եւ կը դրուէր եւ հոն open buffet կ'ըլլար։ Ծանօթ է, չէ՞, անցեալ շաբաթ ինչ որ եղաւ, բաւական հասկնալի է աս գաղափարը։ Առաջին եկեղեցին միշտ կ'ընէր։ Չեմ գիտեր, ամէն օր կ'ընէր, բայց գոնէ շաբաթ անգամ մը կ'ընէր։ Բայց աս գաղափարին լաւը գիտես ինչ է, որ ունեցողը եւ չունեցողը նոյն բանը կ'ուտէին։ Չունեցողն ալ գոնէ շաբաթ անգամ միս կ'ուտէր։ Եւ ասի ցոյց կու տայ, որ եկեղեցին մէկ է, մէկ ընտանիք է, եւ իրականութեան մէջ ասի ատ գործնական քայլերէն մէկ հատն է, որ կը փաստէ, որ եկեղեցին մէկ է, եկեղեցին ընտանիք է։ Եկեղեցւոյ մէջ սէր կայ իրար հանդէպ։ Ասի ընդհանուր գաղափարն է, բայց Կորինթոսի եկեղեցին ասանկ չէին ըներ։ Եւ ատոր համար էր աս նամակը, հիմա կ'ըսեմ։ Աս եկեղեցիի մէջ մարդիկ, ամէն մարդ կը բերէր իր ուտելիքը եւ կը դնէր իր դէմը եւ կ'ուտէր։ Հատուածին տեղ մը կայ, կ'ըսէ, «Սպասեցէք իրար», կարծես մարդիկ չէին սպասեր, քանի շուտ եկեր եմ, մէկը չէ եկած, ուտեմ, աւելի լաւ է հիմա Միհրանը գայ, բաժին մըն ալ իրեն տամ։ Աս եկեղեցւոյ մէջ, աս սուրբ կամ ճիշդ սկզբունքով եղած բանը խախտուած էր։ Եւ մարդիկ սկսած էին անանկ ընել, որ նայ, ես լաւ է, որովհետեւ վիճակս, հաւի պուտ բերած եմ։ Միւսը՝ չէ, ես խոզի պուտ բերած եմ։ Եւ միւսը, որ քիչ մը աւելի թոյլ էր վիճակը, վստահ ամօթով պիտի զգար, գէշ պիտի զգար, որովհետեւ իր բերածը հազիւ մատնաքաշ մըն է։ Գիտես, աս եկեղեցիին մէջ, որ եկեղեցի էր, կար ասանկ բան մը, եւ Պօղոս առաքեալ ասի կը յանդիմանէր, կ'ըսէր. «Նայ, դուք սկզբունքով լաւ բան մը կ'ընէք, բայց ըրած ձեւերնիդ, ըրած վարուելակերպնիդ կը փաստէ շատ ուրիշ բան մը, որ դուք առաջինը մէկ ընտանիք չէք։ Դուք չէք մտածեր», ինչ հատուածի մէջ կ'ըսէ, «իրար սպասեցէք», որովհետեւ, գիտես, ըստ երեւոյթին իրար չէին սպասեր, եւ իրար չէին սպասերին նպատակը իմ ակնկալութեամբ ստորատ է։ Ես իմ բաժինս բերեմ, ուտեմ, ուրիշ ինչ կ'ուզէ թող ընէ։ Եւ աս հատուածը ճիշդ աս պատմութիւնը կը խօսի, կը վերջացնէ ճիշդ յաջորդ ինչի մասին կը խօսի, գիտես։ Ով կ'ասենք կրնայ քոփի մը ընել։ Հոգեւոր պարգեւներուն մասին կը խօսի։ Պօղոս առաքեալ, կեցիր։ Հոն շատ կարեւոր նիւթ մը կը խօսէր կոր։ Վերջացուց եւ եկաւ ուրիշ բանի մը, որ կը խօսի պարգեւներուն մասին, կոչումի մասին, կ'ըսէ մենք մէկ ընտանիք ենք եւ ունինք տարբեր անդամներ, ամէն մարդ աչք չէ, ամէն մարդ քիթ չէ, ամէն մարդ բերան չէ, ամէն մարդ ոտք չէ, ձեռք չէ, եւ ամէն մարդ տարբեր է, որովհետեւ մենք մէկ մարմին ենք, ունինք տարբեր պարտականութիւններ, որ շատ լաւ է։ Բայց կապ ունի՞ աս առաջուայ հատուածին հետ, եթէ կապ չունի։ Գիտես, շատ շատ լաւ բան մըն է, որ եկեղեցին ըլլայ մէկ մարմին, ունենայ, օրհնութիւն է իրականութեան մէջ, որ ունենայ տարբեր անդամներ, որ տարբեր գործեր կ'ընեն։ Մէկ հատ քարթոն մը կար, ես պզտիկ էի, կը դիտէի, անձ մըն էր, որ ամէն մարմինը աչք էր։ Չեմ գիտեր թէ տեսեր ես նէ։ Գեղեցիկ է, չէ՞։ Չէ։ Բայց ինչ լաւ է, աչքը շատ լաւ բան է, բայց մէկ հատ պատկերացուր, մարմինը ամէն աչք է։ Կամ սիրտ է, սիրտը գիտես ինչ կարեւոր է, ավօ, շատ կարեւոր է։ Բայց ամէն մարդ սիրտ է։ Ամէն մարդ։ Ես կարեւորն եմ, գիտես, սիրտն եմ ես։ Ես։ Կարեւոր կամ ոչ կարեւոր բան մը չի կայ։ Մարմինը ուժեղ է, որովհետեւ ամէն անդամ իր գործը կատարելապէս կ'ընէ։ Գիտես, ինչքան ալ դու լաւ սիրտ կ'ուզես եղիր, ինչքան ալ լաւ աչք կ'ուզես եղիր, ականջ եղիր, ինչ գիտնամ ինչ եղիր, բայց քու յաղթութիւնդ կամ քու գործիդ նպատակին հասցնելու արդիւնքը կախուած է մարմինէն։ Գիտես, եթէ դուն լաւ կը տեսնես, բայց չես կրնար տեսածիդ համեմատ քայլ առնել, տեսածդ ինչի՞դ պէտք է։ Ես, եկեղեցւոյ առաւելութիւնը ատի է, որ ունի տարբեր պարգեւներ եւ անդամներ։ Եւ գիտես, ասի կ'ուզեմ շեշտել, որ դուն քեզի յանկարծ չի կարծես, որ Քրիստոսի մարմինի մէջ չես։ Կամ ալ, եթէ ես, որ ես, Քրիստոսի մարմինի անդամ ես։ Ասի մէկ հատ կէտ դնեմ եւ անցնիմ։ Չկայ ծառայութիւն մը, որ միւսէն լաւ է, չկայ ծառայութիւն մը, որ միւսէն, ինչ գիտնամ, արժէքաւոր է։ Հա՞։ Մենք ամէնքս մէկ մարմին ենք, կը ծառայենք մէկ նպատակի համար, եւ արդէն եկեղեցին երկրի վրայ է, որովհետեւ ունի նպատակ, որ Յիսուսի ըսածը կատարէ։ Երթան ամէն աշխարհ, աւետարանչութիւնն են, ուսուցումն են, եւ, եւ, եւ։ Հոն պիտի չերթամ։ Շատ կարեւոր է աս հատուածը, պարգեւները, քաջալերուեցանք։ Անորմէ վերջ, 13-րդի մէջ ի՞նչ կը խօսքի։ Սէր։ Պօղոս մէկ բան, շունչ քաշէ։ Հասկցանք, 11-րդը կը խօսէր, որ եկեղեցւոյ հաղորդութեան, միաբանութեան համար, օքէյ։ Հասկցանք, 12-ի մէջ կը խօսի, որ պարգեւները, հասկցանք ինչու համար կը խօսի, որ եւ շատ լաւ է, օքէյ։ Հիմա սէրը ի՞նչ մտաւ աս կարեւոր նիւթերուն մէջ։ Ո՞վ ծանօթ չէ աս գլուխին։ Լաւ, առաջին համարը կ'ուզեմ կարդալ, որովհետեւ առաջին երեք համարները իրականութեան մէջ, եթէ շարունակես, դուն քեզի արդէն չեմ գիտեր ուր պիտի գաս։ Եթէ մարդոց ու հրեշտակներու լեզուներ խօսիմ եւ սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եմ, կամ հնչող ծնծղայի պէս։ Աս մարդը, գիտե՞ս քանի հատ լեզու կը խօսի, աբօ։ Մարդոց լեզուներէն կը խօսի, հրեշտակներու լեզուներ կը խօսի, խենթանալիք կ'աղօթէ, ինչ երկիր կ'ուզես կ'երթայ, անոնց համար կ'աղօթէ եւ, բայց եթէ յանկարծ երեւի, որ ինքը սէր չունի, ինչի՞ պէս է եղեր։ Հնչող պղինձի պէս, ծնծղայի պէս։ Երկրորդ, եւ եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները։ Մէկ հատ հոս պիտի կենամ, պիտի շարունակեմ։ Քանի՞ հոգի սրտին փափաքն է, որ Աստուած իրեն մէկ հատ մարգարէութիւն մը տայ եւ ինքն իրեն, կամ գիտութեան խօսք։ Գիտես, ես, աբօ, Աստուած ինծի ատկան մարգարէութիւններ յայտնած է, գիտութեան խօսք եւ, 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 որ շատ լաւ են։ Հիմա համարը շարունակեմ։ Ու եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները ու ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունեցածս ամէնը, ունենամ ամէն հաւատքը, մինչեւ լեռները տեղափոխելու, ու սէր չունենամ, ոչինչ։ Առաջին ինչքան քաջալերական է։ Մարգարէութիւն, գիտութեան խօսք, Աստուած, ամէն հաւատք ունենամ, մինչեւ լեռները տեղափոխեմ։ Խենթանալիք։ Եւ արդէն ասանկ մարդը, կ'ըսես, «Վաու։ Աս մարդը ինքն է»։ Բայց եթէ սէր չունենամ, ի՞նչ կ'ըսէ։ Ոչինչ։ Գոնէ, քեյ, լաւ մարդ կ'ըլլայ։ Չէ, չէ, ոչինչ։ Երրորդ համարը կը խօսի, կ'ըսէ, եթէ դուն ամէն ունեցածդ, ամէն ունեցածդ աղքատներուն տաս եւ քու մարմինդ նոյնիսկ փճացնես, յոգնեցնես, հոս կ'ըսէ, մինչեւ վառես մարմինդ, եւ սէր չունենաս, նորէն ոչինչ։ Լաւ, ապա հարցում, կա՞ն մարդիկ, որ ասանկ խենթի պէս կը ծառայեն եւ առանց սէրի կը ծառայեն։ Փաստօրէն կայ, որ Պօղոս առաքեալ գրած է։ Գիտես, հանդիպած եմ, անկեղծ ըսեմ։ Մարդիկ կայ, կը ծառայեն, որովհետեւ կ'ուզեն ծառայել, ծառայութեան համար կը ծառայեն, ոչ թէ Աստուծոյ սիրոյն համար կը ծառայեն։ Եւ ասի շատ վտանգաւոր է։ Կը ծառայեն ծառայութեան սիրոյն, ոչ թէ կը ծառայեն Աստուծոյ սիրոյն, ոչ թէ կը ծառայեն եղբօրը ծառայելու սիրոյն։ Ես աս հատուածները կրնայ ըլլալ շատ անգամ լսած ես, բայց ատկան կարեւոր է, որ դուն ամէն անգամ ասոնց մէկ հատ դուն քեզի անցնես մէջէն։ Իրաւ դուն ինչո՞ւ համար կ'ընես աս ինչ որ կ'ընես։ Իրաւ դուն կը հաւատաս եւ կ'ապրիս, որ եկեղեցին ընտանիք է։ Չէ, ես լաւ եմ, օքէյ եմ։ 14-րդ գլուխը ետ կը շարունակէ, կը խօսի պարգեւներու մասին եւ, եւ, եւ։ Բայց աս հերթականութիւնը մէկ հատ որ հեռուէն նայիս, դուն կրնայ ըլլալ, երբ որ կարդաս, հասնիս 10-րդ գլուխին, Կարդաս սիրոյ մասին, խենթանալիք բաներ կը խօսի, կ'ըսէ, չի նախանձիր, կը հաւատայ եւ, որ շատ լաւ են։ Որ շատ լաւ չափանիշ է դուն քեզի մէկ հատ հետը չափես։ Երբ որ դուն կ'ըսես, ես կը սիրեմ եղբօրս, հլը չանցնանք Աստծո։ Գիտես, աս հատուածները, ասանկ ըսեմ, միայն աս հատուածները արդէն մեծ սնունդ մըն է, որ դուն եթէ ասոնցմով ապրիս, գիտես, երբ որ դուն հասկնաս, որ եկեղեցին մէկ է, եւ ես կը ծառայեմ, ունիմ շատ պարգեւներ, որ շատ կարեւոր են, եւ կը ծառայեմ սիրով, որովհետեւ ես առաջ կը սիրեմ Աստծոյ եւ ետքը կը սիրեմ իմ եղբայրս, քոյրս։ Եւ չեմ անարգեր, եթէ 14-ի մէջ ետքը խօսի պարգեւներու մասին։ Պարգեւները պակաս կամ ատ կարեւոր չեն, չէ։ Բայց հոս բաւական խօսեցաւ։ Մարգարէութիւն, գիտութեան խօսք, հաւատք, լեռները տեղափոխել։ Wow։ Գիտես, սէրը չի բխիր ծառայութիւնէն։ Սէրը կը բխի Աստծոյ սիրէն։ Աստծոյ սիրտէն կը բխի սէրը։ Դուն չես կրնար ծառայել, որպէսզի սիրես։ Դուն կը սիրես ըսելով կը ծառայես։ Ես, դուն չես տար մէկու մը քու ժամանակդ, ապրանքներդ կամ, կամ, ինչ գիտնամ, ինչ որ է, եթէ չես սիրեր իրեն։ Անկեղծ, կ'ուզես գիտնալ ամենասիրած բանդ ինչ է, նայ, ամենաշատ ինչի ժամանակ կու տաս։ Շատ դիւրին է, շատ հեշտ է, շուտ կը բռնես։ Ես կը սիրեմ Աստծոյ ծայր աստիճան։ Ասի, շատ հաւատացեալներու խօսքն է։ Ամէն կեանքս ես իրեն համար կ'ապրիմ, բայց օրը 5 վայրկեան չունիմ իրեն համար։ Գիտես, աս մանաւանդ հինգշաբթի, ուրբաթ շատ կը քարոզուի Պետրոսի մասին, որ ինչպէս Յիսուսին ուրացաւ եւ այլն, եւ այլն։ Բայց մէկ հատ կ'ուզեմ Պետրոսին կեանքը նայիս աս պատմութիւններէն առաջ։ Պետրոս Յիսուսին ըսաւ. «Ես քեզի չեմ ուրանար, դուն ես Մեսիան»։ Յիսուս իրեն ըսաւ. «Մարմին եւ արիւն քեզի չյայտնուաւ, այլ Աստուած է, որ քեզի յայտնեց»։ Պետրոս իրեն ըսաւ. «Ես քեզի համար պատրաստ եմ ասինչ ընել, անինչ ընել» եւ այլն, եւ այլն։ Հասաւ վերջին ընթրիքին, Յիսուսին ըսաւ, Յիսուս եկաւ, որ ոտքերը լուայ, ըսաւ. «Չեմ ուզեր»։ Յետոյ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ չի լուամ, հետս բաժին չես ունենար»։ Ըսաւ. «Ինծի լուա մինչեւ գլուխս, ոտքերս լուա, ես կ'ուզեմ հետդ բաժին ունենալ, ես կ'ուզեմ հետդ ըլլալ»։ Խենթանալիք է։ Յետոյ ի՞նչ ելաւ։ Պետրոս երեք անգամ Յիսուսին ուրացաւ։ Եւ գնաց, ապաշխարեց, լացաւ։ Եւ Պետրոս յետոյ, որ տեսաւ Յիսուսի ըրածը, թէ շատ առաքեալներ, բայց Պետրոսն ալ, վստահ շատ չհասկցան, երբ որ Յիսուս կ'ըսէր. «Ասի է իմ մարմինս», եւ կը կտրէր, եւ «Աս է իմ արիւնս», եւ կը խմէին։ Okay, կրնայ ըլլալ բաւական հասկցան, բայց լման չհասկցան։ Մինչեւ որ իրենց աչքերնով տեսան Յիսուս խաչին վրայ ելաւ, իրեն մարմինը կտրուաւ, իրեն արիւնը թափուեցաւ, այն ատեն 100% հասկցան ինչ կ'ուզէր ըսել Յիսուս։ Մինչեւ Յիսուս ետ համբարձնալը եւ, եւ։ Մէկ հատ շատ կարեւոր, կամ կարեւոր ըսեմ, հատուած մը կայ, որ իմ սրտիս շատ կը դպնայ։ Նոյն Պետրոսը, որ Յիսուսին ինչեր խոստացած էր, բայց մէկ հատ չըրաւ։ Ատորմէ վերջ, երբ որ Յիսուս եւ իրեն հարցուց։ Ըսաւ. «Պետրոս, կը սիրե՞ս ինծի»։ Ըսաւ. «Հա»։ Եւ նորէն հարցուց, եւ նորէն հարցուց։ Երեք անգամ հարցուց։ Ի՞նչն էր, որ Պետրոսը այս անգամ վստահ կ'ըսէր, որ «Հա, կը սիրեմ քեզի»։ Ըսաւ. «Վարդապետ, դուն գիտես, որ ես քեզի կը սիրեմ»։ Ինչո՞ւ, ատկէ առաջ չէր սիրեր։ Ես Պետրոսի հետ շատ բան փոխուաւ իմ կարծիքովս։ Պետրոսը սկիզբը հիացած էր Յիսուսով, ինչեր կ'ընէր Յիսուս։ Բայց Աստուծոյ սէրը չէր տեսած, մինչեւ որ Յիսուս տեսաւ խաչին վրայ, իրեն մարմինը կտրուաւ եւ իրեն արիւնը թափուեցաւ։ Այն ատեն տեսաւ Աստուծոյ սէրը, եւ ատոր համար ըսաւ. «Վարդապետ, դուն գիտես, որ ես քեզի կը սիրեմ»։ Ես Պետրոս ատ աստիճան սիրեց Յիսուսին, որ մինչեւ վերջ, երբ որ եկաւ վերջը, որ պիտի խաչուէր, պիտի մահանար, իրեն ըսին՝ «Պիտի խաչեն քեզի»։ Ըսաւ. «Օքէյ, բայց ես մէկ հատ պայման ունիմ»։ Խաչուիս եւ պայման ունիս։ Ըսաւ. «Կ'ուզեմ, չեմ, արժանի չեմ, որ իմ վարդապետիս պէս խաչուիմ։ Ինծի հակառակ խաչեցէք։ Գլուխս վար, ոտքերս վեր»։ Պետրոս, երբ որ տեսաւ Աստուծոյ սէրը, կրցաւ սիրել Աստուծոյ։ Գիտես, մենք շատ ատեններ, որովհետեւ չենք գիտեր Աստուծոյ սէրը, շատ անկեղծ ըսեմ, պիտի չի կրնաս ոչ Աստուծոյ սիրել, ոչ ալ քովինիդ սիրել։ Որովհետեւ սէրը իրմէ կու գայ։ Գիտես, մենք մէկս չսիրեցինք Աստուծոյ, Աստուած սիրեց մեզի եւ իր միածին որդին տուաւ։ Եւ երբ որ մենք Աստուծոյ սէրը կը ճաշակենք, դուն Աստուծոյ սէրէն կը խմես, անկեղծ ըսեմ, շատ հեշտ է եղբօրդ սիրես։ Երբ որ դուն տեսնես, քու հոգիդ աչքերով տեսնես Աստուծոյ սէրը ինչ ըրաւ քեզի համար, հաւատա, շատ հեշտ է։ Գիտես, ես չեմ ուզեր դատել, բայց աս հատուածէն ես շատ կը նեղանամ, որ մարդիկ, գիտես, ամէն շաբաթ եկեղեցի կու գան, կ'ըսեն՝ «Քեզի կը սիրենք, Յիսուս»։ Յիսուս Պետրոսին ըսաւ. «Կը սիրե՞ս ինծի, իմ հօտս արածէ»։ Պետրոս, կը սիրե՞ս ինծի, հօտս արածէ։ Գիտես, Յիսուսին փափաքը, իրեն հօտը, որ աշխարհն է, որ հազար հատ կորսուած կայ, հազար հատ կողոպտած կայ, որ սատանան տարիներով գերի բռնած է, Յիսուսի փափաքն է, դուն կը սիրե՞ս իրեն, արածէ իր ոչխարները։ Գիտես, շատ հեշտ է, այն մարդ կ'ըսէ. «Ես կը սիրեմ Յիսուսին»։ Պէտքութիւն չունիմ հարցնելու, ով չի սիրեր Յիսուսին, որովհետեւ ամէն մարդ կը սիրէ Յիսուսին։ Վստահ ես կը սիրես։ Յիսուս մէկ պայման ունէր. «Իմ հօտս արածէ»։ Գիտես ինչքան մարդ կայ աշխարհի մէջ, որ սատանան կողոպտած է իրենց։ Ինչքան վիրաւորուած եւ կոտրուած սրտով մարդիկ կան, բայց ասոնց Աստուծոյ հօտն է։ Յիսուսի փափաքն էր, որ Պետրոսին ատի ըսաւ. «Կարծես, Պետրոս, ուրիշ բան պիտի չուզեմ քեզմէ, միայն ասի ըսեմ քեզի. արածէ իմ հօտս»։ Այսօր կ'ուզե՞ս գիտնալ իրական ինչքան կը սիրես Յիսուսին։ Աս ըսածին հետ ո՞ւր ես դուն։ Հետաքրքիր է քեզ իրեն հօտը, չէ՞ թէ հեչ կարեւոր չէ։ Չէ՞ թէ արդէն ժամանակ չունիս իրեն, մէկ ալ իրեն հօտին ժամանակ պիտի տաս։ Երբ որ Յիսուս Պետրոսին ըսաւ. «Բոլորէն աւելի կը սիրե՞ս ինծի»։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէր Պետրոսին, որ Յովհաննէսէն, Յակոբոսէն աւելի կը սիրես ինծի, անանկ էր։ Գիտես, աս հատուածին վրայ շատ աս ըսածիս պէս քոմենթներ կայ։ Բայց Յիսուս 100 անգամ ըսաւ, որ մի բաղդատէք, քանի Պետրոս, աշակերտները իրար հետ կը կռուէին, ով պիտի ըլլայ ամենահզօրը Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ, եւ համար թէ հետաքրքրուած ինքը ինչ պիտի ըլլայ։ Յիսուս 100 անգամ իրեն ըսաւ. «Ի՞նչ պիտի ընես, ինքը ինչ պիտի ըլլայ, դուն քեզմով հետաքրքրուիր»։ Վստահ Յիսուսի նպատակը ատի չէր, որ Պետրոս, դուն ամենաշատ աս աշակերտներէն ինծի կը սիրես, չէ՞, թէ կայ քեզմէ աւելի սիրող։ Յիսուսին հարցումը ասի չէր։ Յիսուսին հարցումը ասի էր, որ Մատթէոս 10-ի մէջ է կարծեմ, որ կ'ըսէ, ով որ մէկու մը կը սիրէ մայրը, հայրը, եղբայրը, քոյրը, զաւակը, կինը, ինձմէ աւելի, ինծի արժանի չէ։ Պետրոսին հարցուցածը ասի էր. «Պետրոս, բոլորէն, աս բոլորէն աւելի կը սիրե՞ս ինծի»։ Լաւ, խնդի՞ր է, եթէ ես մէկու մը սիրեմ, ատ ի՞նչ անարդար Աստուած մըն է, որ ինծի պիտի ըսէ, որ իմ հետս բաժին չունենաս։ Գիտես, Յիսուսի ըսածը շատ արդար է։ Նայ, եթէ մէկը կայ, որ քեզի Յիսուսէն աւելի սիրեց, դուն ալ իրեն Յիսուսէն աւելի սիրէ։ Եթէ չկայ մէկը, որ քեզի սիրեց Յիսուսէն աւելի, իրաւունքը չէ մէկու մը սիրես Յիսուսէն աւելի։ Նայ, Յիսուս, երբ որ խաչին վրայ եկաւ եւ մահը ճաշակեց, գիտես, աս ֆիլմներուն մէջ աս սենարիոն կայ, հերոսը, մէկը հեռուէն կը կրակէ եւ հերոսը կը ցատկէ եւ կապարը իրեն կու գայ եւ ինքը կ'ազատագրէ։ Յիսուսին ըրածը ասի չէր։ Կամ, լաւ, աւելի, ասանկ, երեւակայական չէ, իրական օրինակ տամ։ Յիսուսին ըրածը անանկ մէկ չէ, որ հայր մը այսօր կրնայ իր սիրտը հանել եւ ինքը մահանալ եւ իր զաւակին կեանք տալ։ Ասանկ չըրաւ Յիսուս։ Յիսուսին ըրածը դժոխքը գետին պառկեցուց։ Մահը, դատապարտութիւնը, դժոխքը քու կեանքէդ հանեց, որպէսզի դուն ապրիս յաւիտենական կեանք։ Յիսուս կապար մը չառաւ վրան, որ դուն լաւ ապրիս։ Ես շատ ատեններ մենք կը կարծենք աս սենարիոյին պէս, որ ինքը ցատկեց դէմը եւ կապարը իրեն եկաւ եւ Յիսուսին ըրածը ասորմէ շատ աւելի մեծ է։ Դժոխքին վերջ դրաւ։ Մարդկութեան յոյս բերաւ, մէկը արժանի չէր դրախտ մտնելու։ Մէկը արժանի չէր Հօր Աստուծոյ առջեւ գար եւ իրեն Աբբա Հայր ըսէր։ Մէկը արժանի չէր։ Բայց ինքը ասի ըրաւ, որ ես եւ դուն ապրինք ասի։ Ես կ'ուզեմ այսօր, գիտեմ, որ դուն գիտես Աստուած քեզի կը սիրէ։ Բայց մինչեւ դուն 100% չհասկնաս Աստուծոյ սէրը, ինչքան խորն է քու կեանքիդ մէջ, պիտի չկրնաս իրեն սիրել։ Ոչ ալ պիտի կրնաս քովինիդ սիրել։ Քիչ մը լաւ է, նէ, երկու ամիս կը համբերես, բայց օր մը պիտի գայ, որ նեղուիս։ Գիտես, եկեղեցին մէկ չըլլար, եթէ ամէն մարդ առաջ Աստուծոյ չսիրէ։ Երբ որ ես սկսիմ Աստուծոյ սիրել եւ սիրեմ եղբայրս, որովհետեւ Աստուծոյ զաւակ է, եւ եղբայրս ալ սիրէ Աստուծոյ առաջի հերթին, մենք պիտի ապրինք միասին մէկ մարմինի պէս։ Դու մէկ մարմին չես կրնար ըլլալ եկեղեցիի մէջ, եթէ առաջ կապուած չես Աստուծոյ։ Յիսուս, երբ որ աշակերտներուն կը սիրէր, գիտես, յաւիտենական սիրով կը սիրէր, որ ատի շատ ճիշդ է։ Բայց կ'ըսէ, ինչպէս որ Հայրը ինձ սիրեց, ես ալ ձեզի նոյնպէս։ Լաւ, մէկ բան հարցումը։ Հայրը իրեն ե՞րբուընէ սկսաւ սիրել։ Աշխարհի սկիզբէն, ատկէ առաջ։ Աստուած քեզի այն ատենուընէ կը սիրէ։ Մենք թշնամի էինք Աստուծոյ։ Բայց իրեն շնորհքով է, որ այսօր զաւակ դարձանք։ Մինչ ես երկու-երեք օր կը պատրաստէի եւ անսանկ կ'ըսեմ, գիշերները կը նստէի կ'աղօթէի եւ կ'ուզէի կոր աս նիւթը պատրաստել։ Առաջի հերթին ասի կ'աղօթէի, կ'ըսէի. «Տէր, եթէ դուն ըլլայիր, ի՞նչ կ'ուզէիր ըսէիր ժողովուրդիդ»։ Մէջէս առաջի հերթին այդ պատասխանը ինծի ուրախացուց։ Ըսաւ. «Իրենց ըսէ, ես իրենց ինչքան կը սիրեմ»։ Անկեղծ եմ, ատի նոյն վայրկեանին ինծի շատ տարբեր զգացի, ըսի. «Տէր, դուն եթէ ատքան կը սիրես, մենք ալ քեզի կը սիրենք, կ'ուզենք քու կամքդ ընել»։ Ամեն։ Խնդրեմ, բենտը բարձրանան։ Գիտես, կրնայ ըլլալ այսօրուան նիւթը ատքան ալ նոր բան մը չէր քու կեանքիդ մէջ։ Բայց կ'ուզեմ, որ մէկ հատ լաւ, իրական լաւ մտածես, որ դուն իրաւ կը սիրես Աստուծոյ։ Ճաշակած ես իրեն սէրը։ Չէ՞ թէ լսած ես իրեն մասին, գիտես որ լաւ է, ատոր համար օքէյ ես հետը։ Նայ, դուն եթէ իրեն սէրը չճաշակես, պիտի չի կրնաս սիրել։ Դուն իրեն սէրը պիտի ճաշակես։ Ամէն ինչ իրմէ է։ Ինքն է կատարեալ սէրը, ինքն է, ինքը սէր է։ Իրեն մէջ ատելութիւն չի կայ, իրեն մէջ վախ չի կայ։ Գիտես, եւ որ կ'ըսենք Աստուած սէր է, շատ ատեններ անանկ երկու բառ է եւ կը վերջանայ, բայց իրականութեան մէջ գիտես ինչ խոր բան է, որ ըսես Աստուած սէր է։ Սէր է։ Ինքը, երբ որ իրեն փորձես քակել, միայն սէր կայ մէջը։ Եւ այդ յաւիտենական սիրով սիրեց քեզի։ Այսօր չեմ ուզեր բառերովդ ըսես, որ շատ լաւ է, որ բերանովդ խօսեցար։ Պետրոսին համար ալ, երբ որ ըսաւ. «Կը սիրե՞ս ինծի»։ Ըսաւ. «Հա, Տէր, գիտես, ես քեզի կը սիրեմ»։ Լաւ է, որ բերանովդ ըսես։ Բայց կ'ուզեմ երկրորդ հանգրուանին, երկրորդ հատուածին վրայ ալ կեդրոնացումը դնես։ Դուն պատրա՞ստ ես արածելու իրեն հօտը։ Ատի միայն հովիւին պարտականութիւնը չէ։ Ամէն զաւակի պարտականութիւն է, որ իրեն հօր տեսիլքին վրայ աշխատի։